Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Roman TJ. Kali ini akan menerbangkan layangan Pegon versi Tulungagungan batiknya. Sendaranya memakai tali peti, bambunya pakai bambu petung. Karena jajal tadi. Pegone ini siap terbang nih. Langsung coba. Habis ini kita coba. Dongge bangkunya, guys. Dongge bangkunya. Pegon kabeh. Masuk. Mikir le. Mau diterbangkan ini jos ini besar-besar. Pawai Pegon nih. Langsung diterbang nih, guys. Karya anak Kedung Gebang. Yuk, jos. Sendarane pitakado yo. Karo tali peti. Pakai pitakado, pinggirnya tali peti, ukurannya 2,5 meter. Gas gandos. Ini suaranya diesel nih, Mas. Suaranya diesel ya. Ayo diesel lah. Ini masih diikat, sebenarnya mau diterbangi. Yo, rambut Jepang apa? Rambut Jepang api blenderan ini. Nah, nomor piro ya? Nomor 5.000. 5.000. Nek bintang kecorane bareng. Siap terbang. Gantian iki mari ngene Pegon iki. Seperti apa suaranya? Sendarannya ganti, guys. Oh, suaranya. Suaranya diesel, guys. Suaranya di atas bunyinya. Sekarang gantian Pegon yang ini. Nah. Ke Pegonnya akeh iki. Guys. Suara. Kalau ini suara ngorok. Kedung Gebang punya, guys. Duet Pegon, satu suara ngorok, satu suara diesel. Wah,
desanya guys, mulai timbul suara desanya. Iya, nyuwengi barang ya mas. Dengannya mas, mari jangkal. Wah, suaranya desel penang. Lekas kau ngisor gak nganu ya, gue main. Enggak, nes main. Wes, sekian dulu dari video saya. Penerbangan 2 pegon sukses, langsung sekali terbang semuanya. Sekian dulu. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih.